Mei bloi Nas vun Max Barack. Himmel, Herrgott, Sakrament, wann ich ner rausbringe kennt, was jo jetzt die Wert fer Sache in ehr Bier un Wei nei mache, dass ich mir's muss gfalle losse, wann mich mei Bekannte foppe, dass mei Nas noch zwee, drei Schoppe grad so blo wär wie mei Hosse. Es is leider Gottes wohr. Awwer was kann ich devor, dass mei Nas, s is net geloge, aussieht wie en Reheboge? Ich kann doch kee Wasser trinke. S wär mer not, dass ich meim Mage so e Zumutung tät mache wege dem verdammte Zinke. Schun vor ugfähr 20 Johr, wie ich do noch aktiv war im Orcheschter als Trompeter, war mei Nas e Barometer, wo mer's dra hot kenne lese, wann vum Wertshaus ich bin kumme, was ich zu mer hab genumme, je nochdem se rot gewese. So hot mer oft Verdruss gemacht, do hab ich's em Dokter gsat. Ja, do kann ich nix verschreiwe. Lossen Se des Saufe bleiwe, secht de Dokter do mit Lache. Kann's der Nas net iwwel nemme, sich der Nochberschaft zu schämme. Des sin dere Nas ehr Sache. Awwer trinken Se mol Wei statt dem schlechte Bier. S kennt sei, dass die Nas denoch werd blässer. Na, denk ich, na, umso besser. Wei is nunner doch zu drucke. Jetzt heeßt's halt nur hibsch geduldig. Seiner Nas is mer des schuldig. Jetzt probierscht's halt, Wei zu schlucke. Also trink ich Wei. Kurios, noch me halwe Jährche bloß werd mei Nas halt alsfort röter un noch e paar Monat später is se furchtbar ufgeschwolle un werd grienlich gar un bläulich un kriet owwe druf abscheulich große, dicke, schwarze Knolle. Seiler, denk ich, Seiler, jetzt geht's mit dere Nas do letz. Des derfscht net aastehe losse, sunscht spielt der die Nas den Bosse, dass der uf dei alte Dage Kinner uf de Gass nochlaafe un des Ugetiem begaffe, was du durch die Stadt muscht trage. Glei gedo, was mer due muss, denk ich, fahrscht zum Chelius, der soll der die Nas kuriere un, wann's sei muss, operiere. Ich kumm hie un klag mei Leide, endlich secht de Herr Professer: Seiler, des werd nimmi besser, do batz nix dra rum se schneide. S äänzische Mittel do devor is, wann Sie in Zukunft Bier statt dem schlechte Wei dun trinke. Des kennt Ihrn bloe Zinke widder hibsch manierlich mache. So, do hätt ich's spare kenne, her uf Heidelberg zu fahre, wann Sie des nur kenne sage. S Dunnerwedder schlacht do nei, jetzt soll widder Bier statt Wei besser sei, fer Nas un Mache. Ei, ich glaab, de Dritt deet sage, ich soll's mo mit Schnaps probiere. Ei, um so en Rot zu gewwe, meen ich als, mer bräucht do ewe net uf Dokter zu studiere. Seit der ganze Zeit doher froch ich ach keen Dokter mehr. S is doch nix mit ihre Künschte. Un vun ihre bloe Dinschte werd mei bloi Nas net blässer. Drum loss ich mei Nas halt Nas sei un trink noch wie vor mei Glas Wei, trotz de Dokter un Professer. Awwer s is doch ärgerlich un verdrießlich, wann mer sich alsfort die äfältige Bosse vun de Leit muss gfalle losse. Denn was deet mich's Schenne nutze? Ich wollt nur die Stadtfrabase krächten all so bloe Nase. Herrgott, wie wollt ich se uze?